Nanda mambu mane. Godi da geka bera inono ningiwo. Matu gete nya geremba rujirai. Oke dai kiyai. Ainda endi dai utuirai. Godi nusuka ideida. Nune jide dama nusida. Ainda moda nune enusida. Ikade okade. Ainda moda gerembo daba ebetu daba usida. Godi nusuka nunda geka miseti siro rusida. Tuturo da gerembo da ebetu de usida. Nunda jawo adamu divide. Nune vewa gavewa. Nune godi koma rusera. Godi nune koma rusira. Nune koma rusera. Setani numa wa sukau da tai da bajari. Iji daba setan gerembo da ebetu de sisira. Godi misisira. Ni setan da moda moda esani ambaesa. No godo setan da moda moda rusera. Nune goda na nani bolela do tusera. Kau de ko ala de mai da butusi. Godi ko si se no tusera. Godi de ko ya do sida. Godi ni sisira. Na koma buyo. Na wani na mambu. Den dari be kaya sege na mo bairewa. Anda moda godi sisira. Ija moda nen dari be kaya ngamo na ne bairena. Na moda randa mandi futone ndada wosaira. Edo nune gerem baira. Edo amboda no ambairira. Amboda na nenen dari bekeria wasege ambairena. Amboda nenda jokada bekeria segerira. Na tamendo namundirenena. Sora venase arira. Godda ge kai wasege adam divide come usira. Nune godda nanamendi sekagaru sera. Edo godi misisira. Mandinanda niga ko digari bugairasa. Koni monde nina maesa singu de godda tamari direresa. Nine oka amingo soro mutaresa. Oka da onono goroba irae. Koni amboda juga gaisa na mani da onono mi. Nanjigo na oka da onono gaineni. Na nanda mani kotenena. Na amboda ninda bekeria kote doyanena. Edoni tamaresa. Gako giti de god ninda mani da baputena da wosusira. Edonu geremba mingo wosusira. Edonunda kori yeskeriso. Edonunda goroba futusira gerembo digara wasedo. Edonu dorusera. Edo are amingo de nunena unanda bekeria rurusira. Ainembo numawa god. Nunda goroba seka wakavere gusira. Edonu seka gusira nunda numamu god de dabirira. Bada yeskeriso noroko utu dirira. Nanda mambu mane. Gerembo digare nune oroko bino ewa ningae. Edo nune gae. Yesu minunda mino bekeria rurusira. Edo nune awa sorusiri doera. Einda bekawa sedo. Godi minaunda awa sedo geka mutusira. Nune sisira. Yesu nusuka geka bekaebo. Nenda rege ni kono nusuka mutusira. Soro ene awa bo kavere gusira. Nenda ari bekeria bo warerege. Edo nane amboda ninda ari bekeria kote doyanena. Edo na amboda ne tamanena. Ndio majongo sera munini ngeresi tao. Aye bi randa bijo ma. Inda bira wombigo. Ine besara, randa bijo nine besara, nanda bijo ine besara. Inda bira ama jombambi. Na ujera mi agena, nanda bijo mi agena. Weto toto nungambo seka gorera. Nunganu tamo agerera. Awa bekira bekara. Weto toto ndanati da joka wewe iragerera. Ah bekira bekara. Nare kotena wewe to ya Kristinira. Nare kotena Yesu wage kabekusera. Nu babate to aratanu. Nu babate do usera. Nu sedorera nu Yesu ge kabeka edorera. Edo nati berari sedo edo nu amingo. Edamu beka edo una regidamu roju seri. Na mendi na eiwa ninda regidaresena. Na eiwa edo nevete toto daba mingo. Na jokada tamari irara. Na nati da koma wewa ari irae. Na eiwa meka resena. Na iji berai nanda evetu dedorena. Na evetu nu koma ba edorena. Buka da resira mingo na ainena. Iji ninde na so soushe nana mau maine geka bagedorena. Ko nare kotena gako digari ni Kristini usesa. Emo geka beka tau. O ara. Na geka beka usena Yesu nu genemo solarembo. Na go usena geka beka gode na mama. Seta nusuka gavera sisira. Ko niere gosesa na matu ninda geka roju siseni. Matu ni roju garu sesi. Aina bose na gaire sena. Mamunanda arimi ari bekira usena.
edo ari bekira awa nana suka usena. Awa nanda ebetu bekira irara. Awa nana suka usena. Edo na Yesu da sare awa geka beka edu usena. Ko nanda bekira sarimi egi sira. Edo na awa bundi sira. Nune sekira mo tini gambira inomborena. Na tini gambari usena. Nanjigo simu tangeri. Ninda ebetu de. Na nanda ebetu de tena. Nanjigo simu tangiri. Amingu irara ninda kotara ebewa mandi. Na amingu irara nanda kotari awa inena. Nanda natino mokoma vera beka usena. Nanda ebetu da seyo nune ninda regi sare. Oh, na gena nanda mambu. Nada kotena koni roji sisa geka beka. God nichone mbali irara tanu. Oh ara. Na God ategarena. Nu na sone betira inombo. Iji dabade nunanda jokada isaga usira. Nunanda reida isaga sisira. Na God nu koma bae usena awa ainena. Nu na kori sisira Yesu nanda bajari. Nu nanda isaga usira. Edo nu nanda reida sisira wa na ae. Edo na nanda ujo amingo usena. Edo God nunda sisi nanda jokada isaga sisira. Nanda jokada bekira puraira wa ege darigainena. Edo nanda ujo berari awa doyainena. Na ei berari gosusena. Na gosusena ari bekiri ga matu senawa. Na God reida benunu sisena. Na ujega ida. Na suka bekira da bundi sena inombo. God minanda benunda minose na ujegusira. Ainombo geka beka God nu namnanda bajari. Roko namnanda nati koma baride mi beda irira. Nanda ebetu de namonde da bade God tumonde baingerera. Nanda nati de nanda sasingu de berari kaipa useirena. Na roko re gosena ni nombo iji ni borige asiresi. Ni koma ewe waresa. Yesu ewe amandi ninda bajari.